Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ архайды сӕйраг нысан фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл сыххӕст дыууын азы. Фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн сӕ квалификацийы сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн уагъд цӕуы курсытӕ. Ученик года. Знауыры районы радон хатт уагъд цӕуы конкурс. Нӕ республикӕйы Парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы Федералон ӕмбырды хсӕн ӕмгуысткӕнынады фарстытыл уынаффӕ цыд ӕддаг политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл комитеты рабадты. Сӕрдариуӕг ын кодта комитеты сӕрдар Дриаты Заза. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, бадзырдмӕ хаст ӕрцӕудзысты чысыл ивындзинӕдтӕ. Уый фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн, нӕ бӕстӕйы Парламент ӕмӕ Паддзахадон Думӕ цы сферӕты ӕмгуыстад кӕндзысты, уый. Дриаты Заза ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй бадзырд бафыст ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны. Йӕ бафыссынмӕ хуынд ӕрцӕудзӕн Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин. Актуальность парламентского сотрудничества направлена на углубление всесторонних отношений между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия в политической, в правовой, социально-экономической, в гуманитарной областях, а также в сфере безопасности. Настоящее соглашение будет способствовать дальнейшему укреплению дружбы и стратегического партнерства между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Выступая за сохранение мира, стабильности и безопасности, а также признавая необходимость активного сотрудничества, направленного на противодействие новым угрозам и вызовам. Сӕ архайды сӕйраг нысан у фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын ӕмӕ цӕрджыты криминалон цаутӕй хъахъхъӕнын. Ныр дыууын азы дӕргъы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ цӕсгомджынӕй ххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Уыдонӕн абон сӕ профессионалон боны цытӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Хуыздӕр кусджытӕ та президенты барамындмӕ гӕсгӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Церемони уыд науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. 20 азы сыххӕст мидхъуыддӕгты министрады иууыл хӕстхъомдӕр дӕлхӕйттӕй сӕ иуы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл. Абон уыдонӕн уыд цытджын рӕнхъӕстад. Арфӕ кӕнынмӕ сӕм ӕрбацыдысты мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валери ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг президент Гаглойты Аланы ӕмӕ йӕхи номӕй арфӕ ракодта къорды кусджытӕн. Куыст у баст рискимӕ. Мӕ фӕнды зӕгъын раарфӕ кӕнын, дӕ фыдбылыз суад алы хатт дӕр ирон Уастырджимӕ, ирон зӕдтӕ хуысгӕнӕгад стыр бузныг бакуыстыт. Особо вехай историю министерства отряда и, соответственно, Министерства внутренних дел. Вошли ваши подвиги в 2008 году. Я не хочу сейчас подробно перечислять, останавливаться. Достаточно сказать, что среди сравнительно небольшого числа сотрудников отряда имеются три кавалера ордена Отца Монга. Это красноречиво говорит о достижениях и в том числе и представительница прекрасного пола. Ну, это уже само за себя говорит. Къорды сырӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Тедеты Сослан. Уый йӕ командир уыд 2004 азӕй 2017 азмӕ ӕмӕ уӕддӕр милицийы сӕрмагонд фердӕхты къорд ӕвдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бирӕ чидӕртӕ росыдысты ӕмӕ мӕнӕ мӕ абоны онг дӕр мын исчи цыбыр куы зӕгъы, уӕд мын сымах мӕхимӕ фӕжурынц. Ахӕм хъуыдытӕ мын вӕййы. Мӕ сымахӕн та мӕ зӕрдӕ фӕнды афтӕ зӕгъын. Цы фӕнды хъуыддагмӕ ма уӕд, нӕнизӕй мӕ же нӕ мастӕй уӕ куыстмӕ мӕ уӕ бинонтӕм сыздӕхот, хай амонды Хуыцау раттӕд. Мӕ уе хсӕн се фсымӕрдзинади, уый бирӕ-бирӕ азтӕ шы ма батайа, шы уа, хай амонды Хуыцау раттӕд. Президенты указмӕ гӕсгӕ къорды хӕстонтӕй абон бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ На страже мира-йы майдантӕй, афтӕ ма куыстмидӕггагон хорзӕхтӕй дӕр. Наградить медалью «Защитнику Отечества» Валиева Ирбега Шотаевича. 2001 азы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады криминалон милицийы цур арӕзт ӕрцыд цырд фердӕхты сӕрмагонд къорд. Йӕ архайды нысан у фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын ӕмӕ цӕрджыты криминалон цаутӕй хъахъхъӕнын. 20 азы дӕргъы цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ куыст ӕмӕ сӕ разы лӕууӕг хӕстӕ. Кӕд къорд зын рӕстӕг арӕзт ӕрцыд, бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызт, уӕддӕр бахъахъхъӕдта йӕ кад ӕмӕ абон у мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты тыхджындӕртӕй сӕ иу. Четкъуты Регина, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ абоны эфиры. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары бынаты кусгӕйӕ Мишустинӕн кӕй бантыст бирӕ саразын. Ныфс нӕ ис, уӕ архайды руаджы нӕ бӕстӕты ӕмгуысткӕнынад дарддӕр кӕй кӕндзӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕлгӕтты, дзырдӕуы телы. Президент ма загъта ӕнӕниздзинад амонд ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Профилактикон мадзӕлттӕй хъӕуы конкретон архӕйдтытӕм ахизын, банысан кодта Энергоресурсы ног генералон директор Къӕбысты Ацӕмӕз пресс-конференцийы рӕстӕджы. Ныхас цыд къорд актуалон фарсты фӕдыл. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна ӕрмӕг. Агентад «Спутник»-ы пресс-центры уагъд ӕрцыд Энергоресурсы ног генералон директор Гӕбӕзты Ацӕмӕзы пресс-конференци. Ӕмгъуыдӕй хӕструхсы хӕстӕ бафидыны фӕдыл радзырдта автозагӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач Хуссар Ирыстонмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы банысан кодта, ома цӕмӕй фарст эффективонӕй скъуыддзаг цӕуа, уый тыххӕй бакуыстой ног сӕрмагонд механизмыл, балхӕдтой 64 рухсы нымайӕны ӕмӕ сӕ бакодтой горӕты дыууӕ районы. Уыдон ӕртӕ азы дӕргъы нымайдзысты рухсӕй спайдагонд энергийы ӕмӕ сӕ автоматон ӕгъдауӕй дӕтдзысты сервермӕ. Афтӕмӕй унитарон куыстуат иудадзыгдӕр фысдзӕн бахардзгонд электроэнергийы хиӕдтӕ. Потребитель его точно так же в режиме онлайн видит. У него есть специально для этого доступ, у него есть пульт, который он видит. В перспективе мы еще расскажем, мы планируем еще более масштабно его расширить. То есть у нас есть какие-то еще другие планы. И в итоге в режиме онлайн, как его видят в энергоресурсе, точно так же видит его потребитель. И можно уже прийти и как бы по факту, постфактум уже оплатить за потребленную электрическую энергию. Ног нырыккон рухснымайӕнтӕн сӕ сӕйраг хорздзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ цыфӕнды ӕнӕраст архайдтытӕ ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй баиу кӕныны хъуыддӕгтӕ дӕр ӕвдисы автоматон ӕгъдауӕй. Уый ӕддейӕ ма гӕнӕн ис, ӕмӕ абоненты рухсы сӕйраг хызӕй ахицӕн кӕной дӕрддзӕгмӕ ӕгъдауӕй. Стӕй ма ног стандарттӕм гӕсгӕ ӕмгъуыдӕй хызт хӕс бӕлвырд кӕндзысты ӕхцайӕ нӕ, фӕлӕ фыст кӕд ӕрцыд, уымӕй. У них есть такая функция. То есть выезжать никуда не надо, элементарно нажатием кнопки можно отключить любого абонента, то есть дистанционно. И точно так же его включить после того, как произойдет оплата, то есть погашение его задолженности. Для того, чтобы все это упорядочить, мы, наверное, сделаем личный кабинет, создадим личный кабинет, и каждый потребитель сможет зайти на этот личный кабинет, он может увидеть свой расход, свои показания и уже по факту может даже привязать туда банковскую карту и уже в режиме онлайн проводить все свои операции. Ацы проект реализаци кӕныны тыххӕй техникон фӕрӕзтӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Энергоресурсы генералон директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм нымайӕнтӕ 2026 азмӕ хъуамӕ сывӕрой ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. За прошлый год у нас было 18 миллионов, 18,5 миллионов, но в эти 18,5 миллионов входили еще установка программного обеспечения, еще помимо этого установка, закупка сервера, и помимо этого еще необходимо было сформировать какую-то базу по этим приборам учета. То есть там еще надо было пусконаладку, там еще надо было шеф-монтаж и все остальное. То есть это все входило в стоимость вот, этого, ну, вот этих приборов учета, то есть вот в эту сумму, которая была в инвестпрограмме. Ну, в этом году она уже чуть-чуть больше стала, и поэтому у нас и количество приборов учета будет больше. Пресс-конференцийы ма дзырд цыд, арӕх сыгъд хъӕстӕ маргӕй кӕй фӕхъӕстӕ вӕййынц, уыцы цаутыл дӕр. Уый фӕдыл та Энергоресурсы генералон директор банысан кодта, афтӕ зӕгъгӕ, кусджытӕй сараздзысты сӕрмагонд къорд ӕмӕ уый зилдзӕн ӕмӕ бӕрӕг кӕндзӕн алы хӕдзар дӕр. Профилактикон мадзӕлттӕй ахизын хъӕуы конкретон архайдтытӕм, цӕмӕй ахӕм уавӕртӕ мауал фӕзына. Плитьяна Гуыззетаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ученик года. Ацы конкурстӕ радон хатт уагъд цӕуы Знауыры районы. Йӕ сӕйраг нысан у хуыздӕрты хсӕн хуыздӕр ахуыргӕнинӕгты рабӕрӕг кӕнын. Уый тыххӕй конкурсы хайадисджытӕ бацӕттӕ кӕнынц алыгъуызон цымыдисон социалон проекттӕ хицӕн темӕты фӕдыл. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕуынц дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Знауыры районы ахуыры хайад ӕрвылаз бацӕттӕ кӕны конкурс ахӕм номимӕ Азы ахуыргӕнинаг, зӕгъгӕ. Конкурсы домӕнтӕм гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ хъуамӕ рахизой цалдӕр этапыл. Афтӕ ма конкурсы домӕнтӕм гӕсгӕ уыдон хъуамӕ ахуыр кӕной хорз нысӕнттыл. Фыццаг ӕртӕ бынаты сты призон бынӕттӕ. Чи фӕуӕлахиз уа, уыдонӕн дипломтӕй дарддӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕхцайы премитӕ дӕр. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынатӕн рахицӕн ӕрцӕуы 10 000 онг ӕхцайы фӕрӕзтӕ, кӕннод та сын балхӕнынц зынаргъ лӕвӕрттӕ. Фыццаг бынат чи бацахсы, уымӕн та раттынц 500 000 сомы. Ӕрвылаз дӕр организатортӕн спонсорон ӕххуыс бакӕны Гаглойты Леонид. Уый у ацы районӕй ацӕугӕ. Йӕ фыд Исак бирӕ азты дӕргъы йӕ цард снывонд кодта кӕстӕр фӕлтӕры хъомыладӕн. Знауыры районы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Эльвира банысан кодта, ахӕм ахсджиаг мадзӕлттӕ уадзын стыр ахъаз кӕй у сывӕллӕтты размӕцыдӕн, уымӕн ӕмӕ уыдонӕй алчидӕр фӕтырны исты хорз проект бацӕттӕ кӕныныл ӕмӕ дзы ирдӕй равдисы йӕ хъуыдытӕ. Сегодня у нас была защита социальных проектов. Участников всего семь человек. И после этого этапа у нас еще как бы два этапа. Следующий этап у нас викторина по сказаниям о нартах. И следующий этап это уже красноречие. Впервые принимают участие ученики Балтинской средней школы и ученица Карнийской средней школы. Конкурсы хайадисджытӕ бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон цымыдисон социалон проекттӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг темӕты фӕдыл, ӕрдз, стӕй ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ проектты равдисынц сӕ цӕстӕнгас, сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ сӕ районы хуыздӕрырдӕм цыфӕнды фӕивын, ӕппӕт уыдӕттӕ. Пожилые люди уже отвыкли от такой помощи. Некоторые оказывали, отказывались. Тогда мы решили наколоть дрова, собрать опавшую листву, даже не заходя в дома этих людей. Нужно было видеть лица этих людей, их слезы благодарности. Это тронуло наши сердца. И если некоторые ребята пошли помогать людям просто за компанию, то дальше они стали сами проявлять инициативу в подобных делах. При работе обязательно использовались принципы как добровольность, гуманность, трудолюбие, порядочность и открытость. Балтайы астӕуккаг скъолайы дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Чилӕхсаты Камила бацӕттӕ кодта проект «Мы с природой дружим, мусор нам не нужен», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта, ӕрдз бахъахъхъӕныны тыххӕй цы хъӕуы саразын, ӕппӕт уыдӕттыл. Я эту тему выбрала, потому что я считаю, что мусор вредит окружающей среде. Также, если сжигать мусор, то это приносит вред людям и всему окружающему миру. Жюрийы уӕнгтӕ конкурсы хайадисджытӕн аргъ кӕнынц, конкурсант цас баллы ӕртымбыл кӕна, уымӕ гӕсгӕ. Уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты ацы аз майы мӕйы. Оттаты Алена, Остаты Завыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты сӕ квалификаци. Рӕзгӕ фӕлтӕры мадӕлон ӕвзагыл цайдагъ кӕнын ӕмӕ семӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл кусыны нысанӕн зонады кусджытӕ ӕмӕ программӕ Малусӕг-ы автортӕ сабидӕтты хъомылгӕнджытӕн уадзынц курсытӕ. Уыдон уагъд цӕудзысты цалдӕр мӕйы дӕргъы ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн фадат уыдзӕн ӕппӕт цымыдисгӕнӕг фарстытӕ дӕр аскъуыддзаг кӕнынӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты кусджытӕн уагъд цӕуы квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ. Уыдон нысангонд сты программӕ Малусӕгыл дӕс азы сыххӕсты бонмӕ. Ацы программӕ арӕзт ӕрцыд сӕрмагондӕй сабидӕттӕн ахуырадон-методикон комплексы автор ӕмӕ къухдариуӕггӕнӕг у профессор Битарты Зоя. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сабидӕтты кусджыты квалификаци бӕрзонддӕр кӕнын, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ куыст цӕуа ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Херенцорхӕм йӕ фыццаг хӕс у ацы ахуыртӕн йӕ фыццаг хӕс у ӕвзаг ӕмӕ литературон ӕвзаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ банкъарой. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, адон фест иууылдӕр дипломтимӕ сты, чи сӕ фӕсаумӕ фӕци, чи сӕ боны хайад ахуыр кодта, фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр чи сӕ рӕуӕгӕй дӕр аивӕрзти, чи та афтӕ куыддӕр мӕ хӕуый тыххӕй зындӕр кӕны сӕ куыст. Мӕнӕн нӕ, фӕлӕ сӕхицӕн зындӕр кӕны. Уымӕн мӕ арфдӕр куы зоной, хуыздӕрӕй куы зоной, ӕрмӕг цу хӕуы, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ куыст фӕхуыздӕр уыдзӕнис мӕ фенцондӕр уыдзӕнис. Сабидӕтты хъомылгӕнджытӕ ӕрвылбон дӕр сывӕллӕттимӕ кусынц программӕ Малусӕг-мӕ гӕсгӕ. Проект фыццаджыдӕр арӕзт ӕрцыд уымӕн, цӕмӕй сывӕллӕттӕ чысылӕй фӕстӕмӕ цайдагъ кӕной ирон ӕвзагыл. Хъомылгӕнджытӕн сӕхимӕ дӕр ацы программӕйы фӕдыл сывзӕры бирӕ фарстытӕ ӕмӕ курсытӕ фадат дӕттынц программӕйы автортӕн ӕмӕ сабидӕтты кусджытӕн ӕппӕт фарстытыл ӕрдзурынӕн ӕмӕ сӕ цы тыхсын кӕны, уыдон аскъуыддзаг кӕнынӕн. Ацы семинартӕ сӕ фыццаг хай у уый, ӕмӕ сын ӕрдзурон ӕз ӕвзагыл дӕр, литературон ӕвзагыл дӕр, литературон ӕвзаджы разӕууӕлттыл дӕр, ӕмӕ ӕз уыцы литературон ӕвзаг кӕд райстам, куыдӕй райстам, цавӕр бындур ын уыдис. Дыккаг та уыдзӕнис этикеты формулӕтыл бакусын. Ӕртыккаг хай та у сӕхи куыстӕй. Сӕ амонынц, зӕгъӕм, сабитимӕ кусынц ӕмӕ цавӕр нормӕйыл хъуамӕ бакӕсой, интонацимӕ гӕсгӕ дӕр, мелодикӕмӕ гӕсгӕ дӕр. Курсытӕ бацӕттӕ кодта ахуырады кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институт. Хатт райсдзысты нӕ республикӕйы ӕппӕт скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕттӕ. Битарты Зоя Александры чызгы сӕргълӕудӕй сабидӕтты хъомылгӕнджытӕ лӕмбынӕгдӕр базоной программӕ Малусӕгимӕ. Ӕрмӕст программӕйы тыххӕй нӕ дзурдзӕн Битарты Александры чызг Зоя, фӕлӕ ма ирон ӕгъдауыл, ирон ӕгъдауыл цӕмӕй хъомылгӕнджытӕ лӕмбынӕгдӕр зонгӕ кӕной рӕвдадты сабиты. Хайад исынц ӕрмӕст горӕты сабидӕтты хъомылгӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма районты сабидӕтты хъомылгӕнджытӕ дӕр. Курсытӕ уагъд цӕудзысты цалдӕр мӕйы дӕргъы ӕмӕ ацы ӕмгъуыдмӕ зонады кусджытӕ ӕмӕ программӕ Малусӕг автортӕ сабидӕтты хъомылгӕнджытӕн амондзысты бирӕ ахсджиаг фарстытӕ. Это не столько курсы повышения, сколько беседа все-таки. Беседуют об этой программе, беседуют о достижениях своих. Ну, а потом, соответственно, будут встречи с другими авторами, с Устаевой Джулитой Давидовной. И эта программа, вот эти встречи примут полноценный характер курсов повышения. Будут выданы удостоверения, курсы продлятся. Курсытӕ куы фӕуой, уӕд сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн уагъд ӕрцӕудзӕн фӕлварӕн. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Категоримӕ гӕсгӕ кусджытӕн фыст цӕудзӕн сӕ куыстмызд ӕмӕ уӕлӕмхас фиддонтӕ. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Родион. Уый ма ӕрдзырдта социалон хызӕгты цы информаци апарахат, уый фӕдыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Республикон рынчындоны медицинон хотӕн уагъд цӕуы тестон фӕлварӕн квалификацийы категори раттыны тыххӕй. Абон медицинон хотӕ дих уыдысты цалдӕр фӕлтӕры къордыл. Фӕлварӕн иста ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон райрӕзты аттестацион къамис. Тестирование помогает выявить их недостатки в работе, на которые сейчас администрация может обратить внимание и провести обучающие занятия в этом направлении. Вот. И дает возможность самоподготовки медицинским сестрам, потому что надо собрать информацию дополнительно, чтобы пройти такие виды испытаний. Хочется сказать, что, ну, средний балл достаточно хороший для медсестер. Ну и вот такого вида тестирования, как сейчас, для них как бы впервые. И здесь есть вопросы общего характера и по санэпид-режиму, что это немаловажно. Вот. Первые 2 дня показали, что хирургические медсестры лучше всего отвечают на санэпидемрежим. То есть они очень хорошо подготовлены по этому вопросу. А по общим вопросам другие категории медсестер. Ну, вообще, мы поняли, что слабое место наших медсестер – это вот санэпидемрежим. Поэтому по итогам вот этой тестового экзамена будет не просто присвоена категория, я еще хочу сказать, будет подготовлена программа обучения. Категори лӕвӕрд цӕуы 5 азы иу хатт, йӕ райсыны хъуыддаг у бархийӕ ӕмӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ. У вас есть стаж работы, необходимый опыт работы, знания, хотите показать себя, да, что и получить более высокую зарплату. Вы готовите пакет документов. Это заявление на имя своего непосредственного работодателя. Ну, обычно им является руководитель лечебного учреждения, где работает средний медицинский работник. Выписку из своей трудовой книжки и представляете аттестационную работу. Что вы, как средний медицинский работник, за все эти годы сделали. Дыууӕ къуырийы мидӕг асӕттӕ кодтам. Ну, сӕттӕ нӕ хъӕуы, сзонӕм, ӕви Аразӕм, фыссӕм, дзурӕм ӕмӕ архайӕм. Сӕппарӕм хатт на высшую категорию. Фенӕм ӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Радио ма бамбарын кодта, республикон рынчындоны медицинон кусджыты астӕуккаг персоналы куыстмыздыл баст фарст дӕр. Уый журналисттӕн радзырдта, зӕгъгӕ, кусджытӕ цы категоритӕ райсой, уымӕ кӕнгӕ уыдзӕн сӕ куыстмыздмӕ уӕлӕмхас фиддонты бафтыд, ӕмӕ ма радзырдта, социалон хызӕгты цы информаци уыд, уый фӕдыл. Цыран дзырдӕуы, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинады министрад алыг кодта астӕуккаг медицинон кусджыты куыстмыздтӕ. Афтӕ ма сӕ бынӕттӕй ист ӕрцыдысты цалдӕр адӕймаджы. Данная информация не соответствует действительности. Ни одного среднего медицинского работника, ни одного санитара мы не уволили. Ни одному среднему медицинскому персоналу, сотруднику мы заработную плату не снизили. 27-28 февраля 2018 года проходил экзамен. Тогда они прошли обучение, и потом у них не тестовый экзамен был, у них просто был тогда экзамен по билетам. Тогда в такой форме проходило присвоение квалификационной категории. И те, кто сдали, им была присвоена категория с 1 января 2018 года. Хотя экзамен они сдавали 27-28 февраля, а приказ о присвоении им, я хочу продемонстрировать, а приказ о присвоении квалификационном вышел 06 марта 2018 года. Сиукъаты Радио ма банысан кодта, зӕгъгӕ, 2010 азы фыццӕгӕм январӕй 2022 азы 35 декабрмӕ барамынды ирдӕй фыст ис 5 азы ӕмгъуыдмӕ категоритӕ раттыны уагӕвӕрд. Медсестры, которые сдали тогда экзамен, они получили зарплату начиная с января 2018 года и получали ее по декабрь. А книжки, такие удостоверения о присвоении категории им были выданы от февраля. И они, наверное, запутались и подумали, что у нас категория действует, наверное, до февраля, по февраль. И когда в начале февраля среднемедицинские работники получили зарплату и посмотрели, что зарплата как-то у них снизилась, а снизилась у них чисто из-за того, что они не получили доплату за категорию. Из-за этого они получили на энную сумму меньше. То они обратились в Минздрав. Цӕмӕй дарддӕр ахӕм цаутӕ ма фӕзына, уый тыххӕй мах медицинон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджыты бахӕсджын кодтам, цӕмӕй рӕстӕгыл кусджытӕн квалификацийы категори райсыны тыххӕй аттестаци рацӕуыны фӕдыл фехъусын кӕной. Министерство здравоохранения готово со всеми обсуждать любой вопрос. Я хочу через телевидение обратиться к нашим коллегам-врачам, медицинским сотрудникам, средним санитаркам. Если у вас возникает какой-то рабочий вопрос, вы должны непосредственно обращаться к своему работодателю, непосредственному руководителю. И желательно всего в письменном виде. Если тот ответ, ту информацию, которую вы получите от своего непосредственного руководителя, вас не устраивает, ради бога, мы вас в любое время примем, выслушаем и найдем общее компромиссное решение, но основанное на законе и в правовом поле. Сиукъаты Радио ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй медицинон кусджытӕй категори райсыны нысанӕн фӕлварӕн чи радта, уыдон 2023 азы фыццӕгӕм январӕй райсдзысты сӕ уӕлӕмхас фиддонтӕ. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Сылгоймӕгты ӕхсӕн адӕмон бонмӕ культурӕйы министрад цӕттӕ кӕны сӕрмагонд программӕ. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты куыд нӕ горӕты, афтӕ Къуайса ӕмӕ нӕ республикӕйы районты дӕр. Сылгоймӕгтӕн стӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кӕндзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг артисттӕ. Центральными мероприятиями у нас являются концерт 6 числа. Это у нас в понедельник в Государственном киноконцертном зале «Чермен», который организовывается городским управлением культуры. Вот. И самое главное мероприятие будет проходить 7 марта в Госдрамтеатре имени Коста Хетагурова, на котором наш президент Гаглоев Алан Эдуардович поздравит наших женщин с праздником. На этом концерте выступят наши профессиональные коллективы, гости из Северной Осетии. Вот. И добро пожаловать, всех ждем на этих мероприятиях. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.